palju tehtud uuringuid tuleb kogu aeg üle vaadata ja õpitseda, aga samas on alati oht, kui ühte muudatust, mille valmidus on peaaegu olemas, lükatakse liiga pikalt edasi, on alati oht, see on nagu vana arhitektuurivõistlusega, tehakse arhitektuurivõistlus, töös Nasi Eesti Rahva Muuseum, ükskõik milline teine, ja ei ehitada 10 aastat valmis ja siis äkki tuleb raha ja siis tehakse vananenud projekti järgi. Nüüd lätlased võtsid välja, tegid kohe ära. Palun teid. Aitäh, Tõnis. Samas lätlased mõtlesid ka 10 aastat, sest nad alustasid oma reformi 1999, ega see nii äkitselt ka ei toimunud, kuid siin puhul tuleks alustada sellega ja tänu kahele väga huvitavale etteastele, sest tegelikult peaks ütlema seda, et kui me vaatame regionaalpoliitika arengut Lääne-Euroopas peale teist maailmasõda, siis vähemalt Michael Keating, kes on üks selle ala üks põhilisi tegijaid, on märganud väga lihtsat asja. Igal pool Lääne-Euroopas ja ka Põhja-Ameerikas vähemalt industrialiseeritud arenenud maailmas, siis regionaalpoliitika on toimunud detsentraliseerimise suunas. Ja täpselt samuti, kui me vaatame peale Nõukogude Liidu lagunemist, sama asi on toimunud kui siin, kuid samas, kui me vaatame siis nii Eestis kui Lätis, siis on toimunud mõningal määral ka riigipoliitika tsentraliseerimine ja ka arusaadava põhjusel. Ja siin puhul tuleks mainida, et tegelikult mul on vägagi suur mõel, et ma näen siin niivõrd palju inimesi, sest ma ise nii Euroopa Parlamendi valimiste aegu, kui ma kandideerisin ja ka tänavu, kui olid erakorralised valimised Lätis, ma kandideerisin. Harva sai rohkem kui 20 inimest. Kodanike osalemine Lätis on nigelavõitu. Ja siin puhul tuleks kohe ära seletada, et see erinevus või suurim erinevus, mis on Eesti riigil on, ja siin muidugi tunnevad ka koha peal, nimelt paljud unustavad seda, et ja täna on me siis võimalus siis mõnusalt pidu pidada ja meenutada neid sündmusi, mis toimusid täpselt 20 aastat tagasi 20. augustil, kus siis ühehäälselt otsustati siis iseseisvusega jätkata Eestis. Samas Lätis seda ühehäälsust ei olnud ja tänu sellele, et seda ühehäälsust ei olnud, Läti kodanikukomitee ja Läti ülemnõukogu vahel, see probleem kandus üles selleni, et ei tehtud uut põhiseadust. Tänu sellele, et ei tehtud uut põhiseadust, vaid lihtsalt võeti üle 1922. aasta põhiseadus. Tänu sellele muudeti ka see vana valimisseadus ja sellest tulenevalt on tekkinud kõik need probleemid, mis on tegelikult kandunud ka haldusreformi tegemisse. Meil oli ühehäälne heakskiit, et tagunud Ülo Lugis käskis kas hääletada poolt või mitte hääletada üldse. Jah, ja kui oleks Lätis üle Nugi seda tegija, kes seda oleks küsinud, oleks tore, aga Lätis lihtsalt kodanikukomiteede esindajad korralikult ei lubatudki sinna parlamendi hoonesse, see on teine asi. Kuid vaadates seda küsimust jälle natuke teistsuguselt vaatevinklilt, siis haldusreformi vajalikkus, kui Lätis 1999 hakkasid diskussioonid selle üle, siis kõigepealt saadi aru, et Läti ta ei ole ühtne, ta on homogeenne. Ja erinevalt Eestist, Lätis on ka probleeme sellega, et Ida-Läti osa on alati olnud alaarenenud ja lisaks sellele peale teist maailmasõda Riia on arenenud niivõrd kiiresti, et tegelikult Lätit ei anna võrrelda nii mitme riigiga ja tegelikult, kui me maailmas vaatame sellise regionaalarengu poolest, siis võrdseid riiki Lätiga on siis Portugal, kus peaaegu pool elanikkond elavad Lissaboni ümbruses, või San Jose Puerto Ricoga või siis Macao Taiwaniga, sest rohkem kui pool elanikkonnast elavad siis suurlinna areaalis, ülejäänud tegelikult. Kõik ülejäänud Läti on siis Riia maakond, siis seega siis arendame omavalitsus saadi aru, et nad aeglustavad riigi üldist arengut ja muidugi seega siis tekkis küsimus jätkusuutlikkuse üle. Ja seega siis kõige lihtsam lahendus, mida toodi ja siis need olid ka siis just 99 erinevat
erinevalt Eestist jälle, kus siis kutsuti läbirääkimistele Euroopa Liidu liikumiseks Luksemburgi 1997. aasta lõppkohtumisel, Lätis see toimus Helsingi 1999. aasta kohtumisel. Seega siis juba tekkis planeerimine selle üle, kuidaviisi siis need kohesiooni, on siis eesti keeles kohesioonifondid ja sotsiaalfondid, kuidas neid kõige paremini kasutada, et Läti regionaalarengut edendada. Ja seega siis saadi aru, et tuleb teha Lätist regioonid ja vaadates seda Läti heaolu või seda vaesust, millest Ülle väga täpselt ütles, et tegelikult Lätis vaadates neid suhtarvusid nimelt RKT numbreid või siis heaolu või Gini indeksis, siis on näha, et seda vaesust Lätis on märksa rohkem kui Eestis. Ja seega siis see probleem ka märksa sügavam. Ja siin puhul siis saadi aru, et tuleb teha, et Lätist ei saa teha üht areta siis regioonid, siis tuli teha seda väiksemaks ja lõpuks jäädi siis arusaamale, et jah, tehakse läbi see regionaalreform. 1999 veel ei olnud täiesti selgus sellele, kuidas see toimub, kuid saadi aru, et on need 5 regiooni, mis siis baseeruvad Läti põhiseaduses nimetatud 5 etnograafilisele regioonile ehk siis Kuramaale, Liivimaale, Riiale, Sämgalele ja Latgalele ja seega siis otsustati, et tehakse ka 5 planeerimisregiooni, mis siis tegelikult teevad seda tööd, mida samaaegselt Lätis tegid teise taseme valitud siis maakonnavalitsused või Lätis siis rajoonivalitsused. Kuid tuleb nimetada, et samas jätkus ka lootus, et haldusreformile järgnenud ka politsei heaolu alusest. Lätis on heaoluministeerium, mis haldab siis sotsiaalküsimusi, siis on ka meditsiiniministeerium, mis haldab siis kogu küsimusi, mis haldavad siis haiglatusüsteemi ja sedasi. Ja muidugi ka kõige suurim tüliõune siis haridusreform. Kuid vaadates natuke tagasi ajalukku, siis tegelikult siis enne Läti riigi loomist 1918, siis viimane omavalitsuse reform oli siis Vene impeerias 1866 ja siis 1924, kui siis tehti omavalitsuse reform ja loodi vallasid ja linnasid, siis oli Lätis loodi siis 527, võiks öelda kihelkonda, maavalitsust. Ja siis loodi lisaks sellele ka 19 maakonda ja siin neid maakondade piirisid on näha ja lisaks veel te näete, siin on ka need etnograafilised regioonid, kus on siis suuremad 5 tükki näete. Ja siis niimoodi see läks edasi kuni 40. aastani ja siis peale 40. aastat siis muidugi täpselt nagu siin näidati teile ka sellest, mis toimus siis 49. aastal siis loodi siis rajoonivalitsused, tekkisid 59 rajooni, lõpuks tänu sellele, et lihtsalt nõukogude ajal ka kaaluti üle, kuivõrd jätkusuutlikud nad on ja siis lõppude lõpuks 2009. aastal, kui tehti siis territoriaalhaldusreform läbi, siis oli alles 26 rajooni ja 7 vabariiklikku linna. Lisaks sellele olid siis 424 külanõukogu ja 50 rajoonilinna ja siin puhul, mida ma olen nimetatud seal 41, oli see, et 1999, kui algas reform, otsustades selle üle, et neid omavalitsusi on liiga palju, siis anti kohe võimalus vabatahtlikult omavalitsustel liituda. Seega siis kuni 2009. aastani, kuni 2009. aastani, siis 10 aasta jooksul 41 uuesti loodud maakonda vabatahtlikult ühinesid. Seega siis siin, kui me vaatame sellest, mis siis lõppude lõpuks 2009 tekkis, ehk siis see kaart, mida me näeme, siis nendest 110 uuest väiksest maakonnast 41 tükki ühinesid vabatahtlikult, vähem kui pool. Ja siis lisaks sellele on ka 9 vabariiklikku tähtsusega linna, ehk siis
Riia, Juurmala, Jälgava, Ventspils, Liepaa ja Daugavpils, Reesetne ja Valmiera. Ja seega siis see on nüüd see jaotus, millega Läti on läbi saanud, kuid siin tuleks lisada ka seda, et 2009, kui tehti reform läbi, siis otsustati, et need rajooni nõukogud ehk siis teise taseme omavalitsused lihtsalt kaotatakse ära. Seega siis kohe tekkis küsimus, et kuidaviisi siis jätkata transpordi planeerimist, territoriaalplaneerimist, kõik seda järelevalve funktsiooni, millest siin Eesti puhul vägagi hästi oli näidatud, mida siis omavalitsus teeb, mida teeb teise taseme omavalitsused. Nii et siin puhul oli suur küsimus, et mida siis teha. Seega siis, kui me räägime sellest, et mida teha, siis siin on neid 5 Läti regiooni ja seega siis 5 regiooni najal, ehk siis nad on siis etnograafilise piiride alusel loodud, siis on alanud diskussioon regionaalministeeriumis selle üle, et kuidaviisi siis minna edasi ja kuidas taas luua valitud teise taseme omavalitsused. Nii et praegu peale seda, kui territoriaalreform on läbi tehtud, siis suurim küsimus on, et kas me saame siis 5 suurt regionaalmaakonda või hoopis minna ja teha nendest 10 või 13. Põhjus, miks küsimus on 10 või 13 maakonna üle, on selle üle, et näiteks siis enne teist maailmasõda oli, nii nagu siin varem mainiti ka, et tegelikult tihtipeale vähemalt rahvuslikult meelestatud poliitikud alati viitavad sellele, et tuleb pöörda tagasi sellele, mis oli enne teist maailmasõda, et see on siis see põhiline ja see aluspõhi ja seega siis oleks vaja 13 maakonda. Kuid siin puhul paratamatult tuleb mainida seda, et tänu sellele, et erinevalt Eestist teise taseme maakonna valitsused tegelikult erinevalt Eestist said valitud Lätis. Ja tänu sellele siis Läti keskvõim kõik need aastad on olnud üsnagi nõrk ja tänu sellele koos selle vägagi omapäraselt muudetud valimisseadusega on tekkinud ka Läti oligarhia nii Ventspilsis kui Daugavpilsis kui Reeseknes kui Liepājas, kus praegusel hetkel me näeme on regionaalne Ventspilsi erakond, regionaalne Liepāja erakond, Latgal ja Ida-Lätimaal. Kõik saab tugineda vaid regionaalerakondadel, keegi ei usu enam Keskerakondasid või siis Riias loodud erakondasid, sest Lätis, kui me vaatame 90. aastate algust, välja arvatud iseseisvusliikumine on ainukene rohujuurte tasemel loodud erakond. Kõik ülejäänud on siis ülevalt alla loodud, ehk siis kui me vaatame seda politoloogias Maurice Duverger siis uurimust, siis tegelikult kui me vaatame erakonna poliitikat industriaalarengu maailmas, siis 2 tüüpi erakondasid, ühed on siis rohujuurte tasemel ülevalt alla, teised on alt ülesse, siis rohujuurte tasemel alt üles on siis vaid Lätis 1 ja sellest siis on praegu siis rahvuslaste allianss. Samas kõik ülejäänud erakonnad on siis top-downid. Ja siis vaadates sellele, et kuidas siis tulevikus võiks tulevik areneda, siis keskvalitsuse vaatevinklist kogu areng peaks toimuma vägagi tehnokraatlikult. Ministeeriumis otsustatakse, et näiteks Šveitsi mudel on, et vähemalt 5000 elanikku ühe alevi kohta. Seega siis otsustame, et nii me neid omavalitsusi loome ja pärast kuidagiviisi teeme ka siis seda heaolu, politsei ja haridusreformi. Nii et seega siis lootus oli, et siis kutsekeskkoolid vabatahtlikult vähendatakse koolide arvu, tehakse läbi kõrghariduse reform, haiglate arvu vähendatakse ja ka luuakse regionaalhaigla. Nii et siin puhul muidugi tuleks mainida, et kõik need olid lootused, siis tegelikult kui me vaatame, mis toimus 2009, siis 2009 oli juba kriisi algus, ehk siis
Kalvitise Gutmanise valitsuse vahetus välja 2009 märts, kui Dombrovskis alustas oma valitsemist ja sellest ajast saadik Dombrovskis on peaministri pukis. Nimelt sellest ajast saadik tuli teha alustada haridusreformi, mis siiani pole alustatud, tuli alustada politseireformi, mis alles praegu alustatakse, tuleb teha heaolu ja siis tervishoiureformi, mis praegu alustatakse ja ainuke, mis meil on praegu, on siis territoriaalhaldusreform, mis on alustatud, kus on siis raamistik või maatriks on tehtud, kuid samas, kuidas seda täita, see on juba küsimus, mida praegune Läti valitsus peab tegema. Ja siin puhul on siis muidugi ka vabariigi linnade ja alevite, ehk siis uuesti loodud 110 omavalitsuse arusaam sellest, et kuidas peaks siis nende areng toimuma ja siin puhul muidugi nad siiamaani kuuluvad sarnaselt Eestile ka Läti omavalitsuste liidus ja siis nende arusaam on, et linnad peaksid olema need, kelle ümber siis ühinevad need uuesti loodud regioonid, tänu sellele siis ongi küsimus nende 9–13 siis uuesti loodud teise taseme maakonna või regiooni loomine. Nimelt on siis 7 vabariiklikku linna, võiks veel lisada seal midagi juurde, sest kõige suurem küsimus praegu on just nii-öelda oligarhiliste regionaalerakondade vahel Liepajas ja Ventspilsis, sest praegu on üks etnograafiline Kuramaa ja siis nad ei suuda omavahel kokku leppida, kas keskus peaks olema Liepaja või Ventspils. Selle asemel pakutakse muidugi väga klassikaliselt välja, teeme seda Kuldigast on keskel, siis ta ei riiva kedagi. Kas samas selle asemel vaadata võib-olla parem on teha seda siis 2 on siis Põhja-Kuramaa ja Lõuna-Kuramaa. Teiseks, mida siis omavalitsuste liit pakub välja, on, et regioonide pädevuste jagamine peaks olema selline, et linnadele jättes vetoõigust selles mõttes, et linnad ütleks oma viimase sõna, et luues selle valitud teise taseme siis omavalitsust regionaalsel tasemel, nad ei oleks need, kes otsustaks rahavoogude üle, vaid see viimane sõna jääks siiski linnade ja alevite pädevus. Ja lõppude lõpuks nemad soovivad ka seda, et regionaalselt puuduks siis kontrolli ja koordineerimisfunktsioon, et seda võtaks üle siis omavalitsused, sest nad kõik need viimased 20 aastat vähemalt omavalitsuse liidu poolt on aru saanud, et see tsentraliseerimine on olnud niivõrd tugev, et tuleks seda võimu rohkem anda siis omavalitsustele ja siis aru saanud, kuidas seda võiks teha, on siis alguses siis dotatsiooni mehhanismi läbi, sest praeguseks siis, kui me vaatame eraisiku tulumaksu, siis sellest klassikaliselt siis 85% on läinud omavalitsustele, 25% on jäetud keskvalitsusse raha patta ja siin puhul siis on arusaam selle üle, tuleb üle vaadata, et kuidaviisis siis seda üksikisiku tulumaksu siis jagatakse. Ja siis, ma siin nimelt, kui me vaatame, kes olid siis selle reformi vastu, siis eks siin on ka sarnasus Eestiga. Loomulikult, esimesed, kes on siis olemasoleva status quo vastu, on erakonnad, sest erakondadel on oma siis kindel toetajaskond, on arusaamad, kus saab vägagi lihtsalt matemaatiliselt siis otsustada, kuidaviisi siis valmistada ette kas kohalike omavalitsuste või siis parlamendi valimisteks. Need olid ka suured linnad, Läti puhul siis nii Riia, eriti Ventspils, Liepaja, Daugavpils ja Reesekne, kes muide on, seda ma küll ei tea, muide, sest Lätis suured linnad on loonud omaette suurlinnade assotsiatsioon, kas Eestis on või ole? Okei. Siis Lätis on suured, just suured linnad, et 7 linnad on omaette siis ühing. Siis olemasolevad maakonnad olid selle vastu ja ministeeriumi keskaparaat, täpselt nagu ka siin nii Ülle kui
eelmine rääkija ütles, et tegelikult selline keskvalitsuse usk selle üle, et nüüd meie teame Riias kõike, mis peab toimuma, meie otsustame kõike ja teame paremini kui nemad seal koha peal. Kindlasti mõjutas seda ka see, et erinevalt Eestist, kus siis algusaastail vähemalt maakondade juhatajad määrati Tallinnast justkui prefektid, seda Lätis kunagi ei toimunud. Tänu sellele siis oli soov vähemalt siis iseseisvumise ajal oli soov hallata lätipäraselt seda riiki, kuid samas mehhanisme sellele ei loodud. Valimisseadusega pandi puusse ja tänu sellele siis tegelikult sellist üleüldist Läti arengut ei toimunud, vähemalt Eestis tänu sellele, et toimus nende siis maakondade juhatajate määramine Tallinnast, vähemalt siis kutseharidusreformid algasid. Mingi ettevõtluse algatuskeskused olid siis nende baasis. Lätis seda kõike ei olnud. Tänu sellele siis, kui me vaatame, kui algas siis territoriaalvalduse reform Lätis 99, see oli siis kriisi sügavaim aeg ja veel kord tuletan meelde, et tuli alustada ja siiamaani tegeletakse nii haridusreformi, politseireformi kui siis sotsiaalsfääri reformiga. Ja siin muidugi ei aita kaasa ka seda, et Läti poliitiline süsteem tänu siis valimisseadusele, milles lõpuks ka esimesed muudatused toodi alles 1999. Tänu sellele Läti poliitiline süsteem on erakorraliselt volatiilne ja et seda näidet näidata, ma tõin kaasa seda näidet, kuidas see muutunud nimelt saab. Nii, siin on siis Läti parlamendivalimiste tulemused. Nimelt, kui me vaatame, siis 93 erinevalt Eestist, kui esimesed Riigikogu valimised toimusid 92 uue põhiseadusega, siis Lätis läks ikka aega. Kõigepealt siis valiti ka parlament siis 93 juulis ja siis on näha, et siis Läti tee oli siis see erakond, mis võitis enamuse siis Riigikogu valimistel. Kui me vaatame, siis järgmine, need on siis hakkaja Saksa päritolu Johann Siigerist ja tema erakond, kes võitis 95. Nagu näete, Läti tee tulemused on kahanenud, lisaks sellele ka vasakpoolsed kooskõlakeskusel loodud sotsialistlik ja kooskõlakeskus, eriti Ida-Lätis ja kui te näete, siis see punane värv seal Ida-Lätis on aina suurenemas ja seda näete, mida aastad edasi. Siis muidugi kogu selle problemaatika puhul, kus siis valimisseadus ja siin ma pean ära mainima, kuidas see valimisseaduse puudulikkus tegelikult töötas. Nimelt Lätis on 5 valimisringkonda erinevalt Eesti 12 ja nendes 5 valimisringkonnas sai erakond pakkuda oma peibutusparti nii-öelda. See ei ole sama peibutuspardi süsteemis Eestis, aga nii-öelda oma vägagi ereda kuju, näiteks peaministri ja pakkuda teda kõiges 5 valimisringkonnas. Nii et selles mõttes nagu peibutuspardi süsteem toimus. Ja siis sellised mehed nagu Raimond Paulus või siis seal olid ka Viktor Šerbatiks, maailmameister kangi tõstmises ja teised. Sellised korjasid siis suuremate erakondade inimesed üleüldse Läti ja siis matemaatiliselt arvestades, kust valimisringkonnast on paremini sisse saada, siis sealt mindi, et saada suurema arvu oma tegelasi sisse. Ja tänu sellele siis see muidugi määras nende erakondade võitu, kes olid võimul, kes said kasutada nii-öelda haldusressurssi. Ja siis sellises olukorras 98 tuli uus mängija jälle lavale Rahvaerakond, kes siis nagu näete on võitmas enamuse Läti poliitilisest maastikus. Ja siis nagu näete, punast värvi on tekkimas aina juurde, sest vaesus ei vähene, vaid suureneb. 2002 tuleb jälle uus mängija Läti siis poliitilisesse maastikus ja uus aeg, ehk siis publika taoline
erakond ja nagu näete, punaste võim on Ida-Lätis, mis on kõige vaesem Läti maakond, sest kui Virumaa ja Eestimaa vähemalt olid kaks üsnagi sarnaselt arenenud regiooni, siis Lätis siis Kuramaa, Liivimaa ja Semgale arenesid siis nii Kuramaa hertsogiriigi või Liivimaa siis ajalooliselt aladel, samas kui Latgale alati oli siis, no mitte alati, ütleme nii, et ajalooliselt arenes siis Poola ülemvõimu all ja erinevalt Liivimaa ja siis Kuramaalt, kus pärisorjus lõppes 1816 ja 19, siis Latgales pärisorjus lõppes 1861, nii et kindlasti see ka on üks ajend, mis on määranud seda. Siis 2006 siin on näha, et Lembergsi rohelised ja põllumehed rohelist värvi on suurendamas oma võimu, samas Rahvaerakond veel 2006 sai enamuse suurlinnades, mis võimaldas neil valitsust moodustada. Samas 2006 on näha, et ühtsus ja siis roheliste ja põllumeeste liit siis jagasid pooleks, mis tekitas ka nende valitsusliitu. Kui samas näete, siis Latgale on muutumas täiesti siis kooskõlakeskuse pärusmaaks ja siis viimane on näha jälle, et samas lootes, et poliitiline süsteem konsolideerub, siis selle aasta 17. septembril jälle täiesti uus tegija, see on endine president Valdes Zatars, tema Zatarsi Reformierakond muudab Läti helesiniseks. Samas nähes, et see punane kooskõlakeskuse värv on laienemas ka Läti kõige rohkem arenenud südames ehk Riias, nii et kooskõlakeskus valitseb nii maha või ala Latgale kui Riia areaal. Nii et nii palju siis sellest, kuidas siis nii et kui rääkida sellest, et kes siis olid reformi vastu, nii et miks ma näitasin seda siis tulemusi, kuidas siis on muutunud Läti poliitiline esindatus oma valitsustes. Siin puhul tuleb kindlasti mainida ka seda, et sellest probleemist ei ole mööda läinud ka Eesti, nimelt erakondade esindatus vastavates ministeeriumites on tekitanud nii-öelda siis feodaalvalduste kui ministeeriumite valitsemissüsteemi ja sedasama on ka Lätis. Lisaks sellele veel siis väga kindel seos siis omavalitsusjuhtide ja oma erakonna esindajate vahel ministeeriumites. Ja tänu sellele siis, kui me räägime õppetundidest, siis lõpetades oma esinemist ütleks nii, et see 10 aastat vändanud reform tegelikult andis võimaluse vabatahtlikult ühineda. Ma siis omavalitsustel, nagu ütlesin, vähem kui 50% seda kasutasid, ehk siis 110-st 41 ühinesid vabatahtlikult, ülejäänud siis tegid seda sundviisiliselt, sest masu tuli peale ja seega, kui me vaatame siis Läti haldusreformi, siis ilma välistegurite abita Läti haldusreformi oleks mina pakun välja võimalik teha. Samas haldusreform peab minu arust sisaldama ka funktsionaalseid pädevuste reformi ja seda siis siduma rahastamisviiside muutustega, seda pole siiani toimunud. Kui me vaatame, siis jah, maatriks Lätis on tehtud, on olemas arusaam sellest, et on uued siis territoriaalüksused, kuid samas praegu on alles loomisel siis 5 etnograafilise regiooni alusel on siis aru saada, et on siis Kuramaa prefektuur, on Liivimaa prefektuur, Riia prefektuur, Latgale ja Semgale prefektuur ja sellest siis ka politseireform, mis on alles praegu algamas. Lisaks sellele haridusreform on alles praegu algamas
ja lisaks veel ka regionaalhaiglad, kus on ka mõningal määral, siis see ei ole ainult siis Eesti eeskuju matkimine, vaid siin on ka siis Maailmapanga nõuanded, kus siis on loodud siis Kuramaa regionaalhaigla, täpselt samuti Kuramaa, Liivimaa, Semgale, Riias on 2 suurt haiglat, on siis Ida- ja Lääne ülikooli kliinik, kuid lõpetuseks võiks öelda seda, et kui me võrdleme seda Eestit ja Lätit, siis ma pakun välja, et Eestil pigem on omane selline põhjataoline järguline arengusuund. See, kuidas see edasi läheb, see muidugi on siinse diskussiooni küsimustik, kuid Lätis pigem ma ütleks nii, et on selline Hiina great leap forward, nii nagu seda kultuurirevolutsiooni aegu Hiinas toimus, siis Lätis on midagi taolist toimunud. Kuivõrd kvaliteetne see töö on, ma arvan, et see, mida ma olen just seletanud, vägagi selgelt toob esile seda, et siin suurt selgust ei ole ja rahulolematust ka pole palju, sest kui me vaatame, siin on, loodan, et selle kaardi peal on näha, või kas või lihtsalt vaadates, kui me lihtsalt vaatame selle kaardi peale, jah, on loodud siis arusaama, et vähemalt 5000 elanikku peaks olema vast loodud territoriaalüksustes või omavalitsusüksustes. Kui me vaatame, kas või siin näide on Rauna vald, ehk siis näha on siin, et nendel on väikene piir vahel siin, et sealt sellist arusaamast palju ei ole. Ja tegelikult, kui me vaatame, miks Raunas see toimus, või näiteks siin on Valus, kui me eksi, siin on täiesti